Seguimos andando por este desolador paraje, pero a su vez viendo que en la naturaleza tiene todavía un ápice de fuerza en estas zonas, donde pronto seguramente todo esto quedará saneado, limpio, y volverá a crecer la vida. Y aquí el hueco final, mire el camino, todo el camino de acceso a las casas, a los acebeiros, allí. Los acebeiros están allí, al fondo. Allí está la casa. Allí. Bueno, cuñado, Manoli, vuestro próximo viaje a Galicia. Ya sabéis dónde estamos. Se despide este corresponsal aquí en los acebeiros. Hasta luego.